bijaksana. Insya-Allah ini batal di tempat untuk antara dua suku. Apa tu? Batal kamar dia, kita ada siapa dia ganti. Kamar dia mampu tu. Orang bagi kepada dia tu, baru ada diganti dia. Ha, kena dah. Yang muka tak ada orang nak pimpin kita ke, pakat sujud lah. Nah. Tok ime tak ada kan, hanya masing-masing. Tu dia. Dia tak ada suruh ganti. Ha, nak. Ha, kalau kata sorang. Ha, sabit tu dia dari awal lagi cara dia, cara mengijah dari awal lagi. Awal nak, orang di belakang ime je nak orang hak itu-itu tu. Yang nak ada wrong, wrong, wrong dia. Ha, nah, para lek orang hak nak boleh ganti tu, dia sayuk dia hari. Nah, ha, tu dia. Jadi apabila pak tok ime batal, dia syarat seorang suruh naik. Ha, maka seorang naik. Lepas tu cara naik tu pak, pada muka dalam duduk antara dua sujud. Ha, sujud dulu. Ha, sujud dulu. Pakat nak naik selalu pun kesak naik sikit je, bukan nanti banyak. Sebab kalau ketika duduk, dia nak jadi apa? Sama pakai punggung. Bila orang jadi ime, wi lepas naik sikit je. Kalau berdiri, dia sama tumit. Bila jadi ime, naik sikit apa lah. Ha, apa ni ketika duduk ni, tok ime batal, maka nak dia perintah. Mu nak ganti. Ha, kita pun kesuk nak sikit. Ha, tu sujud. Ha, dia pun sujud tu aja. Pas bangun tu kau naik dia lah. Kada suruh kesuk, kada sujud tu. Ha, itu dia. Ha, kena dah tu cara kena dah. Dah muka tok ime tak ada ganti kan, tak ada suruh ganti. Ha, jadi ada seorang nak ganti.